Ырантан Раҫҫейри шкул ачисен олимпиадин республикӑри тапхӑрӗ пуҫланать. Раҫҫей шайӗнчи ҫӗнтерӳҫӗсем, пултаруллӑ ҫамрӑксем ҫӗршыври кирек хӑш аслӑ вӗрентӳ заведенине те экзамен тытмасӑрах вӗренме кӗме пултараҫҫӗ. Вӗсене хатӗрлекенсем вара Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫеҫҫӗ. Районсемпе хуласенче мала тухнӑ 2000 ытла ача 23 предметпа хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗслӗ. Чи малтанах кӑрлачӑн 11-мӗшӗнче француз чӗлхине тӗпчекенсем тупӑшӑва тухаҫҫӗ. Ют чӗлхене юратакансене илсен, пӗлтӗрхи пекех Китай чӗлхипе те олимпиада пулӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут испанла калаҫакансен пӗлӗвне тӗпчӗҫ. Нарӑсӑн 25-мӗшӗнче право ыйтӑвӗпе интересленекенсем регион шайӗнчи олимпиадӑна вӗҫлеҫҫӗ. Чи пысӑк йыш – ОБЖ предметне юратакансем 157-ӗн. Хӑйсен хушшинче чи маттуррине палӑртӗҫ. Вырӑс чӗлхине кӑмӑллакансем те нумайӑн.